ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញរបស់សាលាអន្តរជាតិអាមេរិកាំងប្រិកថ្ងៃនេះថ្ងៃសប្តាហ៍ទី 2 ខ្ញុំបាទឈាមនឹងភាពសមភាពបន្តដែលជាភាពទី 5 បន្តពីភាពទី 4បង្រៀនដល់អ្នកគ្រូឆេងសនេះចុះមុននឹងយើងចុះទៅដល់ចំណុចបន្តដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមេរៀនបន្តនេះយើងឆ្លើយនៅសំណួរដែលយើងបានសិក្សាកន្លងរួចមកហើយជាមុនសិនចុះសំណួរសួរថាតើសរសៃឈាមគឺចែកចែកជាប្រមាណប្រភេទណាសរសៃឈាមជាទូទៅនៅក្នុងសារពាក្យកាយរបស់មនុស្សគឺចែកចែកជា 3 ប្រភេទមានដូចជាចាអតែវ៉ៃហើយនិងអេកេសរសៃ សរសៃប្តូរណាដែលឈាមទាំងអស់នេះចាដែលសរសៃឈាមទាំងអស់នេះគឺដឹកនាំឈាមដែលមានលក្ខណៈខុសគ្នាណាដូចជាឈាមអាក់តែដឹកនាំឈាមដែលសម្បូរអុកស៊ីហ្សែនរួមមកបងប្អូនដឹកនាំស៊ីឈាមខ្សោយអុកស៊ីហ្សែនជាដើមឥឡូវយើងចូលទៅដល់ចំណុចទី 3 គឺនិយាយអំពីឈាមឈាមជាជាតិការដែលដឹកនាំអ្វីៗស្ទើរទាំងអស់នៅក្នុងសារពាង្គកាយក្នុងចំណោមជាតិការទាំងអស់របស់សារពាង្គកាយឈាមជាជាតិការរាងតែមួយប៉ុណ្ណោះ ជាទូទៅសម្រាប់សារពាង្គកាយរបស់យើងកោសិកាឬជាលិកាវាគឺជាមិនដុំបើយើងនិយាយពីជាលិកាគឺជាមិនដុំនៃកោសិកាប៉ុន្តែវាអត់មានមិនមែនជាលក្ខណៈរាវទេណាកោសិកាផ្សេងៗនៅក្នុងសារពាង្គកាយរបស់យើងប៉ុន្តែសម្រាប់ឈាមឈាមគឺជាលិកាដែលមានលក្ខណៈរាវណាកាលពីនោះគឺអត់រាវទេហើយឈាមគឺវាមានតួនាទីដឹកនាំហើយដឹកនាំនោះគឺដឹកនាំសារធាតុទាំងអស់ ស្ទើរតែទាំងអស់នៅក្នុងសារពាង្គកាយរបស់យើងគឺដឹកនាំដោយឈាមជាយ៉ាងមើលឈាមគឺមានលក្ខណៈពណ៌បែបហ្នឹងបើយើងនិយាយអំពីឈាមរបស់មនុស្សគឺមានពណ៌ក្រហមប៉ុន្តែអ្នកគ្រូចង់បញ្ជាក់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាសម្រាប់សត្វណាឈាមគឺមានទាំងអស់ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយអំពីពណ៌បើសិនជាឈាមដែលមានវត្តមាននៃសារធាតុអេម៉ូក្លូបិនគឺឈាមមានពណ៌ក្រហមតែចំពោះសត្វ ឬសារពាង្គកាយណាដែលឈាមអត់មានពណ៌ក្រហមមានន័យថាវាអត់មានជាតិអេម៉ូក្លូបិនមិនមានន័យថាសត្វនោះឃើញទៅអត់ឃើញចេញឈាមពណ៌ក្រហមគឺសត្វអត់ឈាមទេណាត្រូវតែមានឈាមពីព្រោះឈាមគឺជាអ្នកដឹកនាំសារធាតុឈាមមានប្រភពចេញពីមេសូដែលរបស់អង្គប្រយោងធាតុបង្កនីមួយៗរបស់ឈាមមានន័យសំខាន់ក្នុងដង្ហែរក្សាថេរលំនឹងនៅក្នុងសារពាង្គកាយដោយសារធាតុបង្ករបស់ឈាមនោះគឺមានតួនាទីផ្សេងៗគ្នាធ្វើឲ្យសារពាង្គកាយរបស់យើង
ពីជាមួយនីតិរបស់ឈាមចិត្តឈាមមានតួនាទីអ្វីខ្លះឈាមមានតួនាទីសំខាន់ដោយខាងក្រោមទី1គឺដឹកនាំណាដំណឹកនាំសារធាតុចិញ្ចឹមចិត្តសារធាតុចិញ្ចឹមនោះគឺជាសារធាតុដែលបានមកពីចំណីអាហារឈាមដឹកនាំសារធាតុចិញ្ចឹមដូចជាក្លូកូអាស៊ីតអាមីណេរ៉ែនិងអុកស៊ីសែនទៅគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃសារពាង្គកាយ ចំណុចដែលដឹកនាំសារធាតុទាំងអស់នេះដែលបានមកពីអាហារណាដឹកនាំទៅកាន់គ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃសារពាង្គកាយរួចឈាមក៏មានតួនាទីដឹកនាំការសំណល់ត្រឡប់មកវិញចឹងការសំណល់នោះគឺជាផលិតផលនៃមេតាបូលីតដូចជាអ៊ុយរ៉េចាឧស្ម័នកាបូនិកឬមកក៏កាបូនិកអុកស៊ីតទឹកដែលចោះចេញពីកោសិកាក៏ត្រូវបានដឹកនាំតាមសារ៉ៃរាង្គបញ្ចេញចោលដែរចឹងឈាមមានតួនាទីសម្រាប់អីគេដឹកនាំសារធាតុចិញ្ចឹម ទី2គឺដឹកនាំអរម៉ូនណាអរម៉ូនដែលផលិតចេញពីក្រពេញអង់ដូក្រីនក៏ដឹកនាំតាមឈាមទៅកាន់ជាលិកានិងកោសិកាកូនដើមផងដែរចំពោះតំបន់ដែលត្រូវដឹងថាអរម៉ូនគឺជាសារធាតុគីមីណាសារធាតុគីមីដែលបញ្ចេញដល់ក្រពេញអង់ដូក្រីនក្នុងសារពាង្គកាយរបស់យើងគឺមានក្រពេញជាច្រើនចឹងក្រពេញជាច្រើនទាំងអស់នោះគឺមានដូចជាក្រពេញផែក្រពេញ ទឹកដោះឬមួយក៏ក្រពេញទឹកមាត់ក្រពេញញើសចាចឹងក្រពេញទាំងអស់នោះគឺវាមានតួនាទីបញ្ចេញសារធាតុផ្សេងៗគ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់អរម៉ូនណាអរម៉ូនគឺបញ្ចេញដោយក្រពេញអង់ដូក្រីនឬមួយក៏យើងហៅថាជាក្រពេញបញ្ចេញក្នុងផលិតផលរបស់ក្រពេញអង់ដូក្រីនគឺជាអរម៉ូនចឹងអរម៉ូននេះក៏ត្រូវដឹកនាំតាមអីគេតាមរយៈឈាមដែរចឹងដឹកនាំតាមរយៈឈាមហ្នឹងទៅណាចា ដឹកនាំតាមរយៈឈាមទៅកាន់កោសិកាកូនដែរចឹងកោសិកាកូនដែរគឺជាកោសិកាដែលត្រូវជាមួយនឹងអរម៉ូនដែលត្រូវដឹកនាំទៅណាចុះទៅដល់ចំណុចមួយទៀតនាទីរបស់ឈាមនោះគឺតម្រូវកម្ដៅនិងថេរលំនឹងឧទាហរណ៍ឈាមស្រោកម្ដៅពីផ្នែកក្ដៅនៃសារពាង្គកាយហើយបញ្ចេញទៅឲ្យផ្នែកដែលត្រជាក់ចឹងបញ្ចេញស្រោពីក្ដៅទៅឲ្យត្រជាក់ដែលធ្វើឲ្យសារពាង្គកាយរបស់យើងនោះមានថេរលំនឹងកំណកឈាមចា
chiêm bên tiên trong ca thơ ở miền cổng nọ chiêm phòng đài được chia đợt này viên ca pia xa là biến cái vì ca bạn bỏng là bạn bóng chiêm lòng về miền được bố thì tôi tân là về là xa là biến cái dân thơ được bố cứ thời đã hồ chiêm lại xa ca bạn nhân sẵn sàng chiêm nữa và đã sẵn sàng chiêm nâng vì miền lại là thông chiêm hồ trao đã sẵn sàng chiêm tôi ta đã thật đời ở phát xa xoay được bao nhiêu nó cứ việc thơ ở miền chiêm tịch bất tắc nâng về là dân đặt thay tờ lập bốn nó cứ mùi sinh tục ra máu cứ nâng miền cổng nọ chiếm hoài chiếm nó cứ lấy hồ nó đã xa chiếm nó bị cỏ chắc là sao nó không chiếm nó cứ miền xa là thêm môi đại thổ áo chiếm nó miền cổng nọ riêng riêng mà áo chiếm hồ chào hồ trên mặt rài tiền tiền riêng riêng chi lì cà nó chi lì cà chiếm mà áo hồ trên mặt rài chắc là sao thế là sao vì miền cổng nọ chiếm chắc nên tiền là bỏ chiếm nó cứ thổ áo chiếm lên miền cổng nọ đại ca pia ca hô chiêm tranh mặc càng tràn thấy ô tô chăm tha và sân chia dương tươi lộ buồn khẳng sao bên cạnh mà dương bỏ mình sẽ mặc khi phong khám tốt chiêm mà ai hô đài nữa cứ dương tươi tầm tìm bệnh đối khuyển trong buổi tiên cư ấy kế đồng nọp xoan chiếc phong ca pia xa là bên cạnh và trang tục tôn nâng nẹ nghiệm bằng co chủng ngữ đôi chiêm về luôn nâng bỏ tiền đình đài thì tôi tập ôn trận đăng tha xa là bên cạnh bỏ dương cư chia xa là bên cạnh thông bằng tay rôn cổ đài xa tay bằng bộ xa là bên cạnh tôi đặt tiền micro xa là bên cạnh micro xa là bên cạnh là như mà khơi tể bằng tay việc đó tục tôn là dường đôi chia ca bằng co chủng ngữ trong bằng co chủng ngữ khác cứ bằng co đọc bình bí rút bằng các bạn tế rì đôi chia chủng ngữ e rồi bằng co chủng ngữ ở xoay rồi bằng co chủng ngữ tham chủng ngữ rồi liệt sự để chia đàm chắc sắp tay chia tập hết nên chủng ngữ đại bằng co là đau từ bộ micro xa là bên cạnh bằng tay chia mở ở khơi tể trong một bộ ăn đây cứ mấy cái than đại vi luôn đấy xăm sọp nó xăm sọp xăm lá vi nó cứ được nóng xa được biến cài được bằng luôn xa đại thuốc ai chơi nó sẽ tua tốt tốt là xa đại miệng chả là những chỗ từ đó trong đợt tịt pi chật pi xăm mắt sập hiện chiêm xăm mắt sập hiện chiêm nó cứ xăm lá từ lửa ấy xăm lá từ lửa thêm bằng có rồi bỏ chiêm chất thêm bằng có rồi bỏ chiêm nó bị lấy cả chiêm bằng có là pi plasma nâng cô lì cả chiêm plasma miền bờ hai ha sập ram phía rồi đây trong nó chiêm đẹp ọ hai sai sập răng thì ở đời sau cứ cô lì cà chiêm mà đồng bình vây miên chấm nó bị buôn tơ tả môi lít nó không xa là bị cãi cho nên không xa là bị cãi là bằng đồng chỉ tự tập bên vây nó cứ kê thôi ở lẹ mạng hà tha chấm nó cứ chiêm một chung nó cứ buôn tơ tả môi bằng tay vì ác sai tờ lơ mà đồng đa bà sân chỉ sôm rồi môi có ấy nó cứ mà ai miên cầm đặt chiêm đo bằng năng vây tỉnh hai sập răng plasma miên hai sập răng thì ở đời hai cô lì cà nó chấm nó chiêm là có hai chấm máy ai đời sau cứ chiêm cô lì cà chiêm nó cứ bên sai sập răng thì ở đời tỉnh và tóm tiết cứ như là gì ông bị thêm một con nó cứ như là gì ông bị có cứ plasma rồi một thêm bên trong là đặc non tạm chiếm thua đầm áo nực nóng plasma viết chiết thiết riêng bò lửa tha đại miền tất cả sự bị rồi ảnh đặc biệt là nó sao chỉ được một thêm đồ lì rồi bên nằm bờ rồi cô axit amine trả út man khan vitamin ông zim o mon oire axit oire axit lactic ông bị có nó protein chia làm chứ plasma bây giờ là gì ông bị lệch nạn bò viết cứ miền bò lương thẳng á, riêu hay lương thẳng chả, bà sân chí dân là gì, lạc nạc bò bà biết cứ lương thẳng á, lạc nạc bò ấy kế, rồi bò plasma là bình bình nóng chiều chân dân cho tờ đó ấy kế, tất nước nóng plasma chỉ thiệt ở rung lý ấy chả, ông bà nó trở bàn, rồi lý nước nóng plasma cao ông tổng rung chí ý dọc và tỏ tiết chả, protein plasma mi nơi tên trong ca thai là xa to là dạng hiệp osmoglobin plasma chẳng đó cytoplasma cao sẽ khác nữa plasma chỉ tôi tới bớt sân chia ở miền protein plasma tên vì là miền ca tạp phun là osmo hay bắt tay bớt sân chia miền protein plasma đấy vì mi nơi tên trong ca thai là xa to là dạng hiệp osmo nó mà ở miền ca hồ tầng kháng na lưng môi qua cọng đói xa cọng hạt tiệm được bốn nó cứ vì miền ca tạp phun osmo hay và ta bớt sân chia miền protein plasma đấy cứ vì miền thai là xa miền lại thai là bằng miền cứ thai là xa to lại thêm osmo nè rồi viết si độc lắm chắc si độc lắm cứ chia xa là thiệt khác là miền này không cao gì cả chắc viết thai là xa to lại thêm osmo rồi viết si độc lắm cao gì cả nâng ấy kế nâng plasma chắc xong ra chẳng lời nâng không thai nên cứ dựa bằng năng sân ở con cháu xong ra bằng bộ tạng học viết đại dương cho tốt đắc nâng cao sạc xa hai cái chân phô bằng bộ tạng học viết ao tập tù là chụp chế nâng cao sạc xa tiệm học viết học đại chả ở con cháu